Piancilna a lian 8. Tuicin beina. Ahi hangin Pasian in Noah le amah tawh teembaw sungah a om gamsate le innsate khempeuh a phawk hi. Pasian in leitungah huih nungsak a, tui a kiam hi. Tui thukte le vantung tawlette kikhak a, vantung pana guahte kikhawlsak hi. Leitung panin tuite kiamkiam hi. Ni 100 le ni 50 a phak ciangin tuite kiam khinta hi. Kha sagihna, tua kha ni 17 ni-in Ararat mual tungah teembaw kinga hi. A kha 10na ciang dong tuite kiamkiam lai hi. Kha 10na, tua kha ni 1 ni-in mualdawnte kidawk hi. Ni 40 a cin ni ciangin Noah in ama bawlsa teembaw tawl et hong a, va-ak khat khah hi. Leitung panin tuite a keu mateng leng kawikawi hi. Tua ciangin leitungah tuite a kiam khin nai hiam cih a theih nadingin amah in vakhu khat khah hi. Ahi hangin leitung khempeuh ah tuite om lai-in a khawl nading mu lo ahih manin teembaw ah hong ciah kik hi. Tua ahih ciangin amah in a khut zanin vakhu man a, teembaw sungah paipih hi. Amah in ni 7 sung ngakin teembaw panin vakhu khah leuleu hi. Nitak ciangin ama kiangah vakhu hong ciah kik a, olive teh a tukkhiat thak khat a muk ah hong tunpih hi. Tua ahih ciangin leitung panin tuite kiam khinta hi, ci-in Noah in thei hi. Tua ciangin ni 7 sung ngak leuleu in vakhu khah hi. Tua vakhu pen ama kiangah hong ciah kik nawn lo hi. Noah a khan kum 600 le a kum khatna, a kha masa, tua kha ni masa ni-in leitung panin tuite keu hi. Noah in teembaw khuhna lakhia a, khuadak hi. Leimaitang na keu ta hi. A kha nihna, tua kha ni 27 ni-in leitung keu hi. Tua ciangin Pasian in Noah kiangah, nang le na zi, na tapate le na tapate zite teembaw sung panin paikhia un. Nang tawh a omkhawm nuntakna nei khempeuh, vasate, ganhingte le leitunga a bokvak peuhmah leitungah tampi suakin pungin leitungah a tam theih nadingin paikhiatpih in, ci hi. Tua ahih ciangin Noah paikhia a, a tapate le ama zi le a tapate zite mah tawh paikhia khawm hi. Ganhing khempeuh, a bokvak khempeuh, vasa khempeuh, leitunga gamtang khempeuh a innkuankuanin teembaw panin paikhia uh hi. Tua ciangin Noah in Topa adingin biakna tau khat lam a, a siangtho ganhing khempeuh le a siangtho vasa khempeuh lak pan khat ciat la-in biakna tau tungah meihal biakna a pia hi. Topa in a namtui gimnam a zak ciangin a lungsim sungah, mi hangin leitang ka samsia kik ngei nawn kei ding hi. Bang hang hiam cih leh mi lungsim ngaihsutna pen a tangval lai panin gilo hi. Tu-a ka hih bangin nuntakna a neite khempeuh zong ka susia ngei nawn kei ding hi. Leitunga om lai tengin lo pawi hun le an lak hun, a vot le a sa, khuakhal le phalbi, sun le zan bei lo ding hi, a ci hi.